Karlitang Kareng Phangchopi api apo atum pen Phre niphai 14 arni pherangke amei kepha. Borpathar Police Station kaparlo Japralangso along inut thanbang Roton Singnar ahem kedodun arta kejum animsopi Kareng Phangchopi menmen apran kedam nangji aputhak api apo atum pen pherangke amei kepha. Borpathar Police Station along kedamtang Phre niphai 12 arni api apo atum pen laso aputhak FIR pidamtanglo. Kareng Phangchopi aphan ke Roton Singnar cholangremdetsi apran karmut pusi pherangke amei along api apo atum pen akoi pipon. Alanglitum pen kaningjepon alamthe arju sinang. Kareng Phangchopi bihek arta pen class 4 an a class pen Roton Singnar ahem chobidunlo. Bidunbom, bidunbom pen pining an abangke matric angdeng pass pen college anta kedun arta an nangkele an abangke nelitum aso angjir aphan nangcholangrem pidetlo. Nangcholangrem pichot anchot ta kali, apran ta nang-en pidet. Ako Kareng inutvet apran puta kalidetlo non abangke. Aphili ta ako padothukok. Anke banghini a-oso apran si nang-en pidetlo. Anke nelitum api apo apuriar atum abangke manghu mangram si nelitum ke dopronglo. Lasi a-osopi aphan nelitum haso arni ke thang chininelo, pu amatsi pametang joilo, madu nanglitum pherangke amei atum aphanta pachini thekthedetlo, Karbi Anglong arat an aphan sitame nelitum pachini thekthedet pen ningduk pen ajoine, kilu kilom pen ajoine, thang chinine pen ajoinelo. Lasi non an arni abangke inut banghini rong isi pen sitame chingvailo, sarlar kethe keding gaonbura atum sitame ko anpin alam ke kosonsi nanglitum pangsamriji ma. Laso apotsi asap bak ke chingvai sinang pulo rong penta nelitum chingvailo. Lasi pherangke amei atum aphan pha pen lahai alam Karbi Anglong arat do-an, kethe keding CM EM atum an sitame lahai alam nanglongdun pen nang-ingsai piji ma pusi nelitum pini nanglitum angno nanglitum aphan sitame nangphan nangkoklo. Pametang abangke lake pinilo, 21 tarik lo. Roton Singnar atum abang apai apo aphan nanghanglo. Pini ke ajat akam suri do hitame nangtum dak nehem vangvek tha. Kachingvai nai arsikji alam do pu alamlo, apai atum sitame sarpi sarpura banghini dam pen arni kangsam apor hadak palelo. A-osopi aphan sitame asarpi sarpura ta chethekdam longlang, hong kebar gotei ta chethekdam long pensi ilom o apor arni kangsam 6:30 ne ko-an ne apor alom imahang chechinine rem apor alom. Sam 6:30 ne ko-an ne apor alom imahang chechinine rem apor alom bahera kebar pensi a-osopi aphan abangke kethitangsi ako Roton Singnar apiso abangke thekdam long pensi laso alam paprunglo. Laso alam paprung pen amatsi anke kopi pen kosonlo ne pu amat hospital ta ilom o cheponlo. Hospital ta ponlo amatsi anke laso so ke achethe kavetanglo. Nangtum hem cheponde noi pu amatsi postmortem ta kori thekthe, thang thekthe pen haso rapak ta bidi nangpidun abang ave. Amatsi nelitum ke thang chinine amatsi a-osopi aphan hem chevandetlo, a-oso aphan bang me-an pidetlo. Me-an pidet pen sitame apiso bang nangchedun. Seta Roton Singnar kepathivek abang, kecholangremvek abangke a-osopi aphan me-an kipi ahut sitame nangchetongdunde. Lasi koson aniyom pen ma ahem chobidunvek a-oso. Ningkan 15 lone, ko-an ne arta alom pen, ha? Roton Singnar ke a-iklo. Halatum abangke Singnar lo, netum abangke Phangcho lo, Phangcho puriar lo, Kareng Phangchopi apuriar apok lo nelitum ke. Lasi hala ne Kareng aphan apran endetlo, sitame hospital chepon isi sitame hospital along kepon ahut sitame hala apiso bai nangdunlo. Ta Roton Singnar abang nangdundedetlo. Ke doctor atum nangpulo lake kethitanglo. Pareng un-elo. Achethok alongsi thengpetlo pusi doctor atum abang than nangpachinidunlo. Amatsi nelitum ta ningduk ninglak pensi. Ato so so si puriar isi pu che-akha ajoine si, puthak thakur isi, puthak thak asingnar, puthak phangcho lo lema, hem isi lo, puriar lo pu che-akha ajoine si, osopi aphan hadak bidunlo, hadak kebidun pen ajoine si laso oso apran kedam nang. Kecholangrem pen ajoine si apran kedam nang, apran ke-en apot nangsai pitha pusi nanglitum aphan nangpachini-iklo. Rat an sitame ahokpet akangsai nangpidun tha, nang-ingsai pidun tha pusi nanglitum aphan lamthe nangpachinilo, choningrilo. Dak Santipur Borpathar along nelitum lamhoi nangpidetlo. Athema Roton Singnar asonson aso angjir aron aphan cholangremdet amonit aphan ke kosonsi kelo plot poma. Laso kematha ajoine si nelitum lamhoi nangpidetlo. Santi thana along nelitum lamhoi nangpi ke nangpilo. Sitame OC sir abang nangchechak anlo, nelitum nep ingnang dampo pu nangchechak dunlo, tarik 12 arni kangsam apor abang ke nep ingnang vanlo pusi arjulong. Sitame pini arni an sitame ladak Santi Borpathar lockup si dok amonit aphan bibomlang, Diphu Central along pale damdelang. Pini arni an sitame lasi lason ladak, lason kehingno dak amonit aphan Borpathar lockup along kebeng aratong kemeji ma, mate Central an kepale pen arsikji.